оқырмандарым, не қалайсыздар? Nissan Almera автокөлігі 2018 жылғы өзіміздің 3D полигонды салған болатын осындай біздің материалымыздан. Чорный төртші осындай чисто қара. Салон іші қара екен, осындай серый чехолдар тұрген. Және серый есік алыпты. Міне осыған комбинезон өте әдемі шыққан. Полный жауып берді міне. Және осындай Nissan деген эмблемасын өзіміз тігіп бердік. Тігінші аппаратымызбен. Және осындай заклепкаларымызбен орнатылды. Қарасаңыздар. Заказ десеңіздер болады. Және сіздерге арты көрсетіп жіберейін. Міне артыда полный завозской ковролан бәрі полный жауып тұр. Пластмассасына дейін. Міне бәрі полный жауып тұр. Қарасаңыздар. Четко жапты. Губарок осылай көтерілген екен кішкене. Осыған да поликалом өте әдемі шыққан болатын осылай. Көрсеңіздер және де шетін бәрін жауып тұр. Және пассажирский алдымыздан көрсетіп жіберейін сіздерге. Бәрін полный жауып тұр.